Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, aku Najib Asmani, orang Diri, takmir Masjid Baiturrahman, Galeri Al-Quran, Bang Raya. Dalam kapasitas sariko sebagai Ketua Dewan Pengarah Berumah. Alhamdulillah, dari rembukan kanco-kanco yang ado di Palembang, kareno kito la lamo tak buat organisasi yang ngajak orang-orang Diri, beroyot-beroyot orang Diri dari Nusantara, bahkan dari beberapa negara, dengan orang Diri dusun untuk, ya, bahasonyo tu bersilaturahim, mengenang masa lalu, mengenang guguk kito, mengenang makanan-makanan biloni, mengenang begesa di rumah-rumahan, masa-masa indah di sekolah dulu. Mungkin ado be yang belinjangan lagi kecik dulu, pacak bae. Tuan gawe tu lah. Tuan gawe, ya. Sudah terbentuk, rencanonyo tanggal 13 April. April 2024, dari kelam sampai antak maghrib di Pemiri, kito ngadokan silaturahim akbar, halal bihalal, untuk mudik ke dusun. Banyak orang-orang Diri di rantau yang gerot-gerot galo, yang banyak orang tak tahu bahwa orang meranjat bak iko hari bukan lagi jagok kandang. Ngetop di luar juga. Ngetop di luar. Kalau jagok kandang tu kiro-kiro 10 tahun yang lalu. Ya. Ya, betul. Kalau sekarang dak lagi main level-level. Bak iko hari, bak iko hari. Ya, bak iko hari, ya. Nah, hadir di studio Masjid Baiturrahman Galeri Al-Quran ini, studio podcast yang tak asing lagi, mantan pernah jadi Ketua DPRD Kabupaten Ogan Ilir pada masanya, dan sekarang juga masih menjadi anggota DPRD Kabupaten Ogan Ilir, yang mengkapteni, kapten dari rencana halal bihalal ini. Namonyo namo Sundo. Endang apa Endang? Antara Jawa atau Sunda bisa. Kalau Sunda Endang, kalau Jawa Endang. Endang PU Ishak. Putra Utama Ishak, orang Diri Tulen, bininyo orang Tanjung Rajo. Silakan, Pak, anu, Anda Endang. Yo, terima kasih, Mang Najib. Jadi, kito becerito begesa itu, bah, bekelakar. Bekelakar, iya. Jadi, kalau ngelikan kamu, Pak, iko hari betambah sedap. Kamu juga tambah sedap karena, yo, semangat terus. Tetap semangat. Ya, kami tadi dari sholat zuhur, aku ketinggalan tadi. Aku nyusul karena ada gawean dikit. Maka sehari iko sesuai dengan jadwal yang diomongkan Mang Najib, itu nak begesa, nak begalur bahasa dusun, Mang Najib. Ya, begalur, ya. Begalur kan? Begalur lah lama tadi. Lama begalur. Jika kamu tadi berumah, apa, begesa di rumah-rumahan. Iya, iya. Jadi tak naruh lain. Jadi sesuai dengan janji nak sehari iko nak ngenalkan kuliner dengan pariwisata. Pariwisata. Meranjat kito. Mari banyak yang kito kumpulkan orang-orang. Tapi aku nak medah dulu, Mang Najib. Sebelum kito lebih jauh, orang Diri ruponyo banyak yang ngetop-ngetop di itu dan masih nyabat. Masih nyabat. Bukan lah pensiunan pun, masih nyabat. Kalau aku tadi di itu, di grup, ado namonyo anak Mang Mun. Ya. Mang Mun itu Romi. Pegawai, Romi. Romi itu asisten deputi. Asisten deputi, ya. Pejabat di bidang kepemudaan. Di kantor Wapres, oh, di kantor Wapres, Pak Iko Hari. Wapres, ya. Yang pemuda tadi siapa, ya? Itu ada anak itu, anak Mang Najib, apa? Daud Najuri. Daud Najuri, ya. Najuri itu ada juga di situ. Di Jakarta, ya? Jakarta. Nah, jadi, nah, ada ponakan kamu tuh siapa nama? Doktor Yasmi Adriansa. Nah, di mana itu, Mang Najib? Sekretaris AILO, apa, OKI, Organisasi Islam Dunia, di Jeddah. Nah, jadi banyak sebenarnya. Dia itu pernah direktur Al Azhar University Jakarta. Nah. Dan juga yang lihat kita luar biasa ya, bukannya anu ngalam seorang. Bukan ngambul. Dari tes beberapa tingkat dunia, cuma dia seorang yang lulus. Mau dari Indonesia? Seluruh dunia. Seluruh dunia. Iya, dari beberapa negara lah. Oh, maksud aku seorang tu seorang tu lah yang terimo, ya. Oh, walau nggak paten ya. Paten. Padek uji diri. Padek, ya. Nah, makanya juga tadi dari situlah terhimpun sebenarnya. Ada Romi juga. Romi, siapa lagi? Anak Kak Sirot. Oh, bukan Romi tadi? Bukan, oh, sebagai Kakanwil Departemen Hukum dan HAM di Bali. Provinsi Bali. Oh, banyak. Ada Chandra, Kanco gitu? Kanco Kakanwil, direksi sudah, eh? Sudah direksi. Direksi BRI. BRI Jakarta dia. Ada si, apa ni, anak Herman. Jadi Dandim baru melepaskan jabatan Dandim di Singkil. Oh. Di Singkil Aceh. Oh, jadi banyak, Mang Najib, jadi. Banyak, ya. Jadi, kurasa, Mang Najib, kagi berumah iko, kebenaran aku sekretaris. Inventaris, ya. Ya, kamu itu, ya, kamu dewan pengarah iko. Kurasa salah satu program lah, inventaris, menginventaris, ya, seluruh sumber daya manusia. Ya, pacak dinjuk tahu orang di Kabupaten OI itu. Ya, ya, jangan ngatokan meranjat tak lagi. Tinggal tingkat level kabupaten tak lagi, gitu. Hah? Laju nak masih ke langsung ke jauh-jauh. Jauh-jauh ke berapa negara. Ada Toto yang di Amerika. Amerika Serikat. Ya, ya, ya. Ada yang di Malaysia. Kalau Malaysia. Aku informasi katanya ada juga orang diri jadi bupati, wali kota di Malaysia. Oh, iya. Pernah, eh? Pernah di Penang, di Penang apa-apa. Hebat juga, ya. Di ini juga di Pekalongan. Ya, ada bupati. Jadi bupati. Tapi cuma itu mantan. Ya, tapi kamu seorang pecaknya ada 32 negara gitu. Apa keliling dunia. Kalau kita ni pernah menjabat jabatan setingkat wakil gubernur bae. Nah, dipercayakan. Iya. Yang itulah yang aku agam dengan kamu. Tapi orang tak banyak tahu bahwa aku ni setuju nian dengan kamu. Iya, iya, iya. Karena kadang-kadang lalai woi kan ni. Kita ni lagu biuku bae. Nah, artinya biuku tu biawak apa? Labi-labi, labi-labi, kuro-kuro. Iya, iya. Yang penting teluknyo, bukannya. Berjalan ngedek tapi teluknyo banyak. Nah, jadi balik-balik ke situ, Mang Najib, jujur bae. Dengan itikad baik barangkali gitu. Berapa kali rapat, aku ditunjuk secara spontan jadi ketua penyelenggara iko, ya sedikit diomongkan susah tak ada. Ya. Diomongkan tak ada, ya sedikit harus dipersiapkan. Karena kuliner kita itu banyak, Mang Najib. Banyak. Banyak. Tapi ikonnya sebetulnya pindang meranjat. Ya, pindang meranjat itu. Pelopor majunya pindang di Palembang ini adalah pindang meranjat. Ya. Yuk Nadra. Nah, Keyasan. Ya, Keyasan, nah, ayuknya Mama. Ya, ya, benar. Baru Uca. Waktu itu rasanya di itu, di PTC, ya. PTC. Seberang PTC. Ya, baru Uca. Yuk Uca, baru Yuk War. Sekarang sudah eksodus ke Lampung. Ya. Oleh Yuk Hoi ke Awet, nah, eksodus Jakarta. Aku pernah juga yang di Lampung itu, aku makan. Oh, iya, singgah situ. Aku baru-baru ini makan situ. Oh, masih lemak, sedap tu lah. Iya. Jadi iko lah, Mang Najib, aku juga tadi selaku ketua penyelenggara ni, diomongke susah tu orang kito rame. Rame. Rame, sudah tu pacak galo bemasak. Pacak masak. Jadi kagi di halal bihalal iko, Mang Najib, jujur bae, nak disajikan tu. Jadi ado pindang, pindang tu pindang toman. Palonyo memang pacak. Iyo, kagi untuk kamu cari kan. Jadi ado pindang toman, pindang apo? Pindang patin, samo itu apo? Tembakang. Oh. Nah, yang teluknyo banyak tu nah. Ado sekarang, oh, Pak. Ado banyak. Belum kemarau. Iyo, ado lah banyak. Lah banyak. Lah banyak jugo lah, makanya ke panitia lah aku instruksikan untuk melilian dari bego hari. Simpan dalam kulkas. Oh, iya. Nah, jadi kagi ikan piri, ikan seluang, ikan sengkiringan. Iya, iya. Kalau ado ikan riu, kamu masih ingat ikan riu? Tahu. Ikan riu tu apo namonyo, uji kito tu baung kecik. Baung kecik, tak pacak besak dio tu. Iyo, tapi jugo tadi keno cucut yang itu bengkak. Ai, bengkak. Kamu keraso dulu ni, raso jugo bengkak. Cuman nah, itu makanan kami lagi kecik, nang saro zaman dulu tu. Yang makan kami tu, anu, ado berapo? Tekwan. Tekwan. Tekwan SD. Itu lemak. Tekwan baikan. Idak, tak ado. Tekwan baikan, tak baikan. Yang cari SD dulu kan tekwan samo gulo palu. Bah, gulo palu tu makin diadon, makin itu, makin apa, makin keras. Ado lagi yang tak pernah lupo ni, gelayan campur kepala balur, kepala balur. Wah. Gangan gelayan. Gangan gelayan. Iya. Lemak itu. Itu tu jadi dari sambal lodeh itu tu. Men di Palembang. Iya, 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 iya. Lodeh, lodeh. Tapi lain rasonyo, Mang. Lain. Itu jugo, Mang, dicampur kemplang, eh? Campur kemplang. Biasonyo itu kalu kito sedekah hari Minggu, hari Sabtu ado. Hari masak-masak tu campur pakasam tadi. Kalu zaman dulu mbuk rotan, eh. Nah, itu. Jadi ikon kito ni yang sekarang ngetop itu kan, anu, pindang, Ya, pindang meranyap, pekasam, samo kerupuk kemplang sebenarnyo. Ya. Yang tigo itulah. Lah banyak itu, banyak kito. Tapi rasonyo lain, kerupuk kito tu kan kedat. Yo, kito ni kadang-kadang, Mang, karno di dusun tu kalah kemasan. Ah, iya, nah, iya. Itu yang masih kito harus berpikir secaro, kalu di tingkat kabupaten, kito ni lah bagus. Alhamdulillah. Nah, tapi maksud aku kan kalu melihat kemasan itu kan kurang menarik kadang-kadang. Ya, kemasan tu mahal sebenarnyo. Iya. Nama kemasan, nama mahal. Tapi dalam produksi besar. Jadi itu, jadi kiro-kiro apo dio kegiatan temu akbar halal bihalal itu? Yang pertamo, Mang, kamu tu baik ko. Kito kan ngumpulkan urang rame-rame itu nak dijamu. Jamu. Ya. Tapi ado jugo selingan resmi itu kito nak ngukuhkan, nak ngukuhkan berumah itu. Berumah, ya. Itu pertamo. Yang keduo, kagek kito nyajikan seluruh juadah-juadah iko. Makanan, juadah loyak, uji ku makanan tadi. Tampah, ya. Makanan tampah. Jual di atas tampah dulu. Nah, juadah loyak, apo, kalu pacak jongkong, udah tu ado apo, kelepon. Kelepon, ya. Nah, kelepon kan kamu kalu bisa makan itu mencret. Mencret di situ kan. Ado kepalan. Ado kepalan gandus. Gandus, ya. Ado kumbu segalo macam itu. Nah, kagek di meja-meja tu dilepakkan situ, nah. Sebetulnyo khas urang Diri itu lakso sebetulnyo. Lakso jugo ado, lakso, kalu burgo, kalu burgo sudah umum kan? Yo, yo, lakso. Lakso. Lakso bagus, lakso. Lakso. Lakso ado jugo. Kagek nak dibuatkan pempek itam, Mang. Oh, iyo. Pempek itam tu ikan kecik kan? Ikan betino. Nah, ikan betino jadi. Itu ado bazar-bazar dak? Nah, rencano, Mang, kami tu sesuai dengan rapat panitia itu nak nyiapkan bazar itu. Bazar itu kalu pacak, yo jangan tak dibeli. Nah, mak mano lah caronyo maksud kami supayo urang-urang iko mesan. Bahaso kerennyo request dulu, ya? Nah, request atau order. Iya, mesan. Jadi, urang tu pacak, yo jangan basi kan. Iya. Karena kito sehari cuma, Mang. Sehari. Nah, kalu pacak, misal kamu Mang Najib nak beli apo, ya, itu request lah. Terutama yang tahan lamo, ya. Seperti, mungkin pacak jugo pindang itu dibuat di apo, di bumbunyo bae. Bumbunyo bae. Tinggal nambahi. Tinggal nambahi, iya, pecak bakso. Pacak jugo, Mang. Itu luar biaso itu. Dengan bawang, kan tahan dio sehari, ya. Masukkan di kulkas dulu. Mungkin tahan 3 hari. Seminggu tahan, Mang. Ya, kalu lah sudah dianu. Iya, di kulkas kan. Dibuat, itu belum ado itu. Nah, jadi kagek, Mang, kito tu banyak, Mang. Kito masih banyak jugo urang-urang yang, urang Diri, baik kuari masih bejualan. Iya. Kelas tetap kelam-kelam tu kan bejajo masih. Kalu dulu kamu teraso dak ado? Payo kepalan, ado. Oh, ya, apam kalu dulu. Apam, payo apam. Apam. Nah, itu. Tapi maksudnyo pada bazar itu jangan digawe oleh panitia yang tak ado. Jadi, urang-urang UMKM-nyo, Mang. Urang-urang yang bejualan tu lah. Iya. Iya. Jadi UMKM tu lagi kito siapkan tenda. Tenda. Samo meja-mejanyo mungkin ado 10 atau 20 meja. Urang bejualan di situlah. Sila numpang bejualan. Kalu misalnyo terbatas makanan tersedio, beli sorang. Beli sorang. Ayo. Iya. Kalu panitia sudah nyiapkan 3.000 ekok. 3.000 kalu kurang. Kalu kurang, yo nyebelah bae. Nyebelah bae. Iya. Iya. Men nak becak nak bapuas-puasan, mungkus. Mungkus. Yo beli tapi, Bang. Itu acaranyo ado jugo mungkin kito tu terkenal dengan Usang Rimau. Usang Rimau samo Depati Anwar, ya. Ya. Duo tokoh itu. Depati Anwar itu kan zaman dulu, dio itu, apo namonyo, salah satu yang tak mempan ditembak. Salah satu depati kebal, ya. Depati yang nangani tentara Jepang. Ya, kebal, ya. Makonyo itu urang-urang merantau itu selalu ngaku urang Meranjat. Karena depati pasirannya, depatinyo terkenal. Terkenal pernah nabok Jepang. Kalu tahun 70-an dak, Bang, tu? Oh, ndak, tahun 40-an. Oh, aku belum lahir, ya. Tahun 40-an. Nah, jadi ado dak kiro-kiro acara malam kalu nak baso Diri tu keramean, apo keramean ado? Yo, iko sementaro kito rencanakan dari jam 9 sampai jam 5 tu petang. Iya, iya. Tapi kagek seiring waktu iko kito ngelikan keadaan. Kalu memang kito nak ado keramean misalnyo, itu kito lajukan. Tergantung itu tu lah biaya tadi, Mang. Kalau kita bergotong royong, pacak. Kalau nak marak linjangan-linjangan. Nah, itu kan kalau pacaknya raso itu kan, raso rindu dengan lamo, gawe lamo kan. Iya, lamo. Aku kadang-kadang teringat dengan kamu tu lah. Kalau aku tak naruh. Tak naruh. Tak naruh sekok kan. Din. Men dua ekok, tiga ekok ada orang tu. Din yang ada tu. Kak Din tak laku, Mang Sarit tu, Kak Sarit tu. Iya, iya, iya. Dia ngomong, aku iko tak laku je tak laku. Iya, iya. Kena gayanya gaya anu ni. Gaya apa, pengusaha. Iya, lain. Dia gena. Gena. Nah, itu. Jadi kira-kira anu, apa yang nak di anu, dipesan dengan orang-orang di rantau itu sebelum kita kan? Ya, pertama, Mang, sesuai dengan komitmen kita dari awal bentuk rumah, berumah itu kan. Kita ni nak kan bukan cuma cukup halal bihalal bae. Tapi kan kita ada kegiatan keagamaan. Kemudian, ya, arisan harus ketemu mungkin 3 bulan sekali uji kamu kemari. Iya, iya. Kemudian juga kita menginventaris tadi sumber daya alam, sumber daya manusia, tokoh-tokoh yang ada. Tokoh-tokoh yang, ya, pacak kita himpun lah. Memotivasi anak muda. Motivasi. Salah satu contoh aku bae, aku termotivasi juga dengan kamu, Mang, sebenarnya. Ngapo bae itu? Tak pacak. Aku waktu begitu kecik dulu, nyebut namo kamu tu, Mang. Iya, iya. Rasonyo, Mang, mak mano lah, eh. Iya, jujur bae, aku di dusun, kamu sudah ngetop. Top. Ngetop nian. Markotop. Iya. Najib Asmani, kemudian ada Mang Muan Asmani, iya, ada Yunus Asmani, kan kamu tu ada Imran ngetop galo kan. Iya, iya. Jadi ada yang Kapolda kan, Mang Yunus, eh? Dak, Kak Wed, Kak Wed. Oh, Zawawi. Ah, Mang Wawi. Ada juga Kapolda kita dulu. Iya. Tersebut namo-namo kamu itu, Mang. Makanya aku, salah satu motivasi aku juga sekolah merantau tu, Mang, pengen maju sebenarnya. Iya, iya, iya. Nah, jadi aku tahun 88 sekolah STM Palembang. Seorang, Mang, tu. Oh, berat itu ya? Tak naruh se-SMP kami tu yang samo. Iya, iya, iya. Aku seorang se-STM angkatanku. Iya, iya. Ya. Baik itulah meradak sendiri. Jadi keluarga yang sarjana yang pertama itu ada orang Diri ya. Dokter Mahmudi, cuman dia jarang balik. Orang Diri nian? Orang Diri, bapaknya Kampung Tujuh. Cuma lupa aku. Dokter Mahmudi, bini orang Medan ya, di rumah sakit umum, begawe di Pusri. Cuman dia kan mungkin Insinyur Hurairo Haslan dari Broyot kita juga di Pertamina, itu sarjana insinyur. Ini ada keluarga Yahya Ma'ruf Bitik, Yahya Bitik. Ya. Ada keluarga Ja'far Murad, ada keluarga kami. Ya, ya. Termasuk yang perintis, orang-orang di Termasuk itulah kamu tu apa? Ada, congaan kami nah. Ada Zawawi Kapolda. Nah, Mang Wawet, eh. Ya, ada. Ada dulu yang ini juga, anu Rasid Rais. Mang Rasid. Kabrinyo, Kabrinyo. Oh, iya, iya. Jadi Kolonel, eh, terakhir. Ya, kolonel bupati. Jadi yang sekolah-sekolah keluar itu memang orang, beberapa tu orang Diri yang sering tinggal di dusun dari wong-wong biaso. Itulah yang memacu ada Sukri Saleh, yang itu ya. Itu adik beradiknya, Mang, itu. Adik beradik, iya, jadi nurun. Dosen galo, eh. Nurun, ya. Sampai baik ke hari, cucung Gede Soleh itu juga tadi, salah satu Romi. Yang kami yang di Wakpres tadi. Ya, yang kami ini, Adrian itu, Hayasmi Adriansa itu. Nah, yang itu, eh, muncul, anak Mang Yunus. Anak Yunus di itu. Ya, anak-anak kita juga ada juga. Tapi belum itu ya. Belum anunya. Belum sampai keluar ya. Belum sampai keluar. Iya, belum. Sebenarnya kalau dulu nggak kan, Mang, banyak orang. Banyak, banyak. Hebat, hebat. Jadi kita memang yang sekarang berkiprah di kabupaten dengan provinsi sudah dikit, dikit, dikit. Ya, hampir. Bahkan di kabupaten tak naruh namanya. Habis terakhir si Sekda tu lah, eh. Yo, Kak Herman. Almarhum. Almarhum. Ya, di sana dia. Kalau DPR-nya rombongan-rombongan kamu, kan? Yo, Kak Iklim yang itunya. Iya, iya. Sudah Kak Iklim aku, itu baru. Ada Sopian dulu ya. Yo, Mang Pian lagi di OKI, di OKI. Ada Rauf Japar. Ya, ada Wak Nudin. Wak Nudin ya. Ya, Nudin Cipan. Banyak sebenarnya. Sudah tu generasi keluar. Keluar, keluar kalau banyak. Dia dak lagi di level di sini. Anu, di masjid kita ni, kebetulan kami merintis, apa namanya, wisata religi dengan lukisan Al-Quran, ini karya dari Sulaiman. Barangkali pacak kita linkkan antara wisata religi, dia lihat di siko, ya, berkunjung ke Dusun Diri, Tapi bagusnyo jugo di Lebak kito itu khusus. Atau di Bobosan kalau memang ado. Kalau dak katik di Lebak kito datang, kito agendakan nian, agenda makan pindang itu. Mang, di dusun tu baik iko hari, aku kan tahun kemari ya. Ya. Tahun kemari kan dia ada bantuan, dapat bantuan dari Kementerian Desa. Desa. Nah, ado, Mang, sudah pondok-pondoknyo segalo macam ado, ado. Di mano itu? Di laut rumah itu, di Masjid Jami, laut. Pacak jalan. Nah, itu dulu apo namonyo? Tanggo, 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 Tanggo Rajo. Nah, dari sanolah di situ, tapi bego hari karam. Karam. Ke Lebak. Iyo, jadi kebenaran kan di sano dirintis jugo jalan, jalan tembus ke mano-mano itu. Tapi memang apo titik nol jalan itu, ruponyo jalan be tenggelam. Nah, mangkonyo apo bangunan itu ngelih ke jalan. Begitu jalan terendam, milu terendam. Nah, sementara jalan ni kan belum selesai. Nah, Lodak pacak jalan. Lodak, baik kali tak jadi lewati. Iya, iya. Meradak gitu apo tak pacak. Jadi ado, Mang, kampung itu yang di kito lewat Tanggo Rajo itu di situ, dalam situ ado gedung. Aku sempat bertanyo dengan Pak Kades waktu itu. Parak pabrik dulu, eh? Bukan. Apa di Masjid Jami. Iya, pabrik dulu ada pabrik. Pabrik itu padi. Di situ di Tanjung Seputik. Iya, ada dulu di sana, parak rumah Cik Yu. Oh iyo, iyo, ado di situ. Iya. Di belah sikonyo, iya, sama Wak Kak Uci itu kan. Iya. Nah, siko ado di situ. Nah, jadi dari situ, Mang, sebenarnyo ado kutanyo dengan Kades, untuk apo gedung itu? Nah, dio nak buat lelos istilahnyo. Oh. Untuk tadilah kuliner-kuliner itu, nah. Jadi waktu kemarau, itu banyak kegiatan ibu-ibu namonyo apo istilahnyo tu di situ, tempat wisata Lebak Meranjang. Nah, banyak orang datang situ. Jadi di situ ado Ado jalan ke situ? Nah, ado dibuat jalan. Nah, di daratnyo itu kan pindang tadi, pindang Mang Hadi. Hadi. Jadi kalau misalnya nak lewat ke laut itu ado pindang Mang Hadi itu. Mestinyo justru air tinggi kalau bagus dibuat. Tenggelam itu. Iya, bukan bagus suasananya itu. Iya. Ngapo tak ado dirancang tahu dulu? Nah, barangkali jugo tak tahu mano kan, perencanaannyo ni kan, planning plan-nyo itu kan kito tak tahu. Mako kito tak acak ngenjuk masukan. Iya, iya. Nah, tapi di situ mang orang lalu lintas makan pindang ngelih itu. Oh, iya. Ado pondok-pondokan, tapi tenggelam lah itu hari. Aku ngelih di berita di TV waktu itu. Ya. Aku belum sempat balik ke sana. Baik, itu Endang, banyak sudah besar gitu, eh. Kalau orang nak nyumbang, Ya tadi, jadi untuk balik-balik lagi ke gawe kito, ya, ha. Nah, acara itu, ya ado buka duo rekening kami. Ya, ya. Duo rekening, yang pertamo rekening, ini bawah iko, ya? Bendahara, gitu, rekening Najib Asmani jugo sekok. Lagi lihat beh di siko. Iya. Di bawah iko kami cantumkan. Jadi jangan tak nyumbang, oi. Kira-kira tak lemak Mang Najib seorang nyumbang. Bahaso lagi balik Mang Najib nyumbang tak lemak. Mun bahaso kami lamo dulu berantam. Nah, berantam. Iya. Kalau di Palembang bedodokan itu. Ya, berantam tu biasonyo kongsi lamo tu lamo-lamo pecah jugo. Iya. Banyak yang bebalado beradik. Baik, orang diri sekalian, di mano bae? Gesa kito selesai. Kami mengharapkan pada tanggal 13 April, hari Sabtu, ya, di Dusun Diri, di lapangan bol Pamiri, kito rame-rame temu akbar halal bihalal. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandi, mantap apa, Dik? Berapa menit, Dik? 23.